kaꞈ hkiˇ ngawˬ leh ve laˇ. Teˇ nehˉ tehˬ, baˆ ehˍ, laiˬ kuˉ, awˬ shaˍ. A ceh hk'e te g'a tuˬ la baˆ piˇ-oˬ, nyi chaꞈ tehꞈ tehꞈ. Kaꞈ hkiˇ chi ve hkeh tehꞈ tehꞈ a cawˬ ngaˇ ma ka teꞈ maˇ sha yaw ma. Chi hteˇ leh ceh te leh. Yaˇ nehˬ hk'aw suh yaˇ te kaꞈ hkiˇ beuꞈ chehˇ la. Chi teˇ hoˉ te yaˇ nyi hk'aw hk'e sheˍ. Naˉ miˇ teˇ hpaˍ ba lo hkiˇ yaˇ. saˍ laꞈ, saˍ laꞈ liˇ oˇ hk'e le. Teˇ geh teˇ geh heˆ. Yaˇ hk'aˬ taw heˆ, yaˇ hk'aˬ taw. Ngaˬ ma ceh maˇ ceh yaˇ miˇ nyi maˇ g'a ceh. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ laˬ peuˬ kehˉ teˇ g'aˇ. Oˇ naˆ leh ca g'a te g'a te mehˉ la awˬ vaˇ caˇ la. Oˇ laˇ cehˬ htawˇ, awˬ pa hpawˇ laˇ cehˬ htawˇ ve hk'oˆ htaˇ, awˬ pa hpawˇ laˇ cehˬ htawˇ ve a gaˇ geh ve awˬ pa hpawˇ, a pa saˍ laꞈ sheh cawˇ tuˬ ve taw, cehˬ htawˇ heˆ, a cehˬ htawˇ. g'a ciˍ tuˬ yaw. A ceh tawˇ peꞈ te te ve, yaꞈ chehˇ te te ke ve, teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ, teˇ geh ve teˇ hpaˍ. Teˇ hpaˍ liˇ ngaw poˬ chehˇ chi la, saˍ laˍ teˇ hpaˍ, saˍ laˍ teˇ hpaˍ laꞈ poˬ tuˬ laˇ leh. Teˇ hpaˍ ngaw poˬ chehˇ yaw mehˍ. Awˬ jaˇ yuˬ cawˬ tawˇ chehˇ yaw mehˍ. Hpaˇ hpaˇ, hpaˇ hpaˇ pehˇ ve, a shu pehˇ piˍ nehˉ ve. Laˬ ve kawˆ te ve, teˇ pawˆ sa heh, kawˆ te ve a geh ve tehꞈ caˍ cawˬ tcuh a pa, pa maw la, maˇ biˇ ma te. Hk'a uˉ peunˍ te bawˬ hk'aw tiˉ jaˇ lo, kaꞈ miˇ te leh bawˬ hk'aw, Chaw yaˇ teˇ hpaˍ pawehˇ tuˬ laˬ heh ngaw pawehˇ yaˇ chaw, chaw mawˇ teˇ hpaˍ, maˍ heh teˇ hpaˍ. Awˬ pa lo chehˇ leh ngaw pawehˇ yaˇ, ngaˬ ve saˍ laˍ paˇ, Paw caˉ meh caˉ le te leh ngaˬ hui chaw yaˇ laˬ te teˇ hpaˍ. Happy New Year meh. Happy New Year meh. Happy New Year meh. Happy New Year meh. Happy New Year, Happy New Year. Sawˉ le mehˍ nyi le htawˇ ke ve tuˬ geh ve tuˬ yaˇ mehˍ. Saˍ laˍ teˇ hpaˍ na ve le, saˍ laˍ a kaꞈ teˇ hpaˍ. Geh ve tuˬ tehꞈ maˍ le htawˇ ke yaˇ. Saˍ laˍ ma teˇ hpaˍ, awˬ g'awˇ naˬ teˇ hpaˍ le geh ve tawˇ miˬ chehˇ teˇ hpaˍ. A pu ceh leh chi paw, teˇ chaw maˇ laˬ. Chaw paw ceh teˇ hpaˍ. Cuˇ heh, paw heh, cuˇ heh. Oˇ teˇ hpaˍ choˬ piˇ k'o teˇ ceh, ehˉ ve teˇ hpaˍ. A miˇ htaˇ teˇ miˇ g'awˬ te leh, ca te kehˉ a ca teˇ hpaˍ saˍ laˍ teˇ hpaˍ leh awˬ mehˍ. Teˇ hpaˍ laˇ giˇ dawˇ heh ceh laˇ giˇ. A ceh naˬ leh naˬ teˇ g'aˇ le k'awꞈ g'a nyi sheˍ law. maˇ kaꞈ teˇ hpaˍ. piˇ-oˬ. Ceh dawˇ leh awˬ jaˇ ve teˇ cawˬ ve leh, teˇ hk'awꞈ te laˬ hehˉ hpehˇ-oˬ mehˍ. Ngaˬ miˇ la teˇ mehˍ, a ve awˬ paw sheh k'oˆ ve yawˇ la liˇ, ngaˬ tcuhˉ a yaˇ mehˍ, ngaˬ miˇ sheh neˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ miˇ gaˇ, ngaˬ miˇ la ceˇ, ngaˬ miˇ la ceˇ, ngaˬ la gaˇ k'o tuˬ g'a ve, teˇ cawˬ ve ngaˬ la. Awˬ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve kaꞈ teˇ chehˇ-oˬ. Awˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ hkiˉ sheˍ. Awˬ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ shaˉ lehˬ ve, teˇ pawˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ceh dawˇ leh k'awꞈ hkiˉ ve ve a mawˬ. Nyi hpawˇ teˇ pawˆ teˇ hpaˍ htaˇ lo yaˇ miˇ laˬ, awˬ ma leh hkiˉ hk'awꞈ te laˬ haˉ ve lehˬ, teˇ yawˇ mehˍ ve tcuh hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ sheˍ. Hk'aˬ hkiˉ gaˇ teˇ hpaˍ na tuˬ leh hkiˉ lo mehˍ. Na tuˬ leh hk'aˬ hkiˉ lo mehˍ. Yaˇ miˇ laˬ awˬ hk'aˇ laˬ ma leh, awˬ suhˉ teˇ hk'awꞈ lo maˇ heˆ ve a nyi. Hkiˉ tuˬ yaˇ maˇ cawˬ mehˍ, yaˇ tuˬ hkiˉ piˇ ve lehˬ, kaꞈ miˇ gaˇ teˇ hpaˍ le kaꞈ miˇ la. Awˬ hk'aˇ leh maˇ heˆ a ma, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, a pi teˇ hpaˍ le, a yi ma teˇ hpaˍ le, kaꞈ miˇ ma laˇ, kaꞈ miˇ la teˇ hpaˍ le. Mehˍ shiˍ miˇ maˬ chehˇ leh, mehˍ shiˍ miˇ kaꞈ mehˍ htaˇ mehˍ htaˇ mehˍ shiˍ la. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, kaꞈ miˇ ma laˇ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le. Awˬ hk'aw ceh mehˍ, ceh teˇ miˇ hkiˉ piˇ ve, a mawˬ teˇ miˇ yaˇ miˇ awˬ hk'aw, teˇ a mawˬ nyiˇ miˇ teˇ miˇ ve gaˇ ve, awˬ hk'aˇ yaˇ miˇ lo a, k'oˆ kiˇ la ve, teˇ hk'awꞈ te laˬ ve la. Where's Chris? He's outside just playing. Give him his jacket. He's outside, outside or inside? No, he's inside. He's like in the. Oh, okay. With who? By himself. What is he doing by himself? Tell him come back over here. Chi pyawˬ mehˍ pehꞈ shiˍ tuˬ lo ve ve leh, hpu dawˇ taˍ piˇ ma. A, chi pyawˬ mehˍ pehꞈ shiˍ tuˬ lo ve ve, a pa k'o piˇ ma lo hk'aw taˇ tuˬ lo ve, chi pyawˬ mehˍ daꞈ kaꞈ piˇ ma lo hk'aw taˇ tuˬ lo ve, chi pyawˬ mehˍ k'o ve a chaw hk'aˬ tiˉ lo kaꞈ hk'e ma. Hpaˇ lo paw tuˬ lo ve ve leh, chaw hpu te lawˬ tuˬ lo leh, chi leh chi nyi kaꞈ nawˉ la g'a lo leh, k'awꞈ k'awꞈ hpehꞈ tiˉ tuˬ lo ve ve, awˬ tiˉ tawˇ tuˬ lo la la leh, k'awꞈ nyi k'awꞈ naˉ tuˬ lo ve, chi nyi a naˉ tuˬ lo g'awˬ ve ve leh, k'awꞈ naˉ tuˬ lo ve a ve, a naˉ tuˬ lo ve, a ve a kaꞈ hpu pawˆ maˇ hk'aw lo te oˇ va bon tuˬ lo k'awꞈ te oˇ va vaˇ tuˬ lo k'awꞈ ve leh, a kaꞈ dawˬ tiˉ kaꞈ te hk'oˆ mehˉ hpfuhˆ geh chehˇ law. Chaw hk'oˆ hk'e mehˉ hpfuhˆ geh chehˇ law laˇ hk'aˬ Maˇ g'awˬ ngaˬ hui hto nehˬ pehˍ, maˇ pehˍ jaˇ, maˇ pehˍ cawˬ na tcuh laˇ maˇ cawˬ. Pehˍ hehˉ maˇ. Maˇ te ca geh la, maˇ te ca geh la laˇ. Ca maˇ k'awꞈ la ce law. Awˬ geh kaꞈ kiˇ kaˇ caˇ Laˇ huˍ teˇ hpaˍ. Laˇ huˍ teˇ hpaˍ leh laˇ. Maw cawˬ maw cawˬ ve, ve, Hk'aw suhˍ g'aˇ htaꞈ g'a laˇ ve Laˇ huˍ yaˇ kuiˬ chehˇ ve ceh nawˉ, awˬ ve kaꞈ kiˇ ve leh, k'oˆ ve kaꞈ awˬ teˇ hpehꞈ bawˬ gaˇ la mehˍ. Sorry, sorry. Okay, what? The pepper is done. The blue one, the blue counter, Laˇ toˇ dawˇ htaˇ chiˇ yoˬ. Maˇ hk'e te pawehˇ cawˬ laˇ toˇ dawˇ htaˇ chiˇ yoˬ.